хуйня? Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу. Ты заебал, капитан. Море, море. Море Свидание. бездонный. Над тобой море. Да то, Во-во-во, во-во-во. Ох, ты спада. А стой. Во-во-во-во-во, барда. Эво, барбата. Давай, прыгай, какашка. Блядь, ты Түсте, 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 yes. Кир, кир, кир. О, блядь, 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 блядь. Давай, крахала. Жестко ханеренер. Блядь, сука! Палатка исчезла! Эй, ханна гынайды? Заебал. Ханна, а, блядь, ол турар екен бата, пидорас, кәневер жар екен бата. А, пидор. Здрасте, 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 Котан! А! Акар! Кем были? А! Бля, беги, ботан, сука, беги! Бля, я шанс бердим подарка, бля. А ты мне и так ссылались, видимо. Бля, минку рюкаята. Зашибись. Бля! Пидорас! Сука, сука, сука! Тут түрген хүрээний. Битээс түрген шлюха. Пиздец, только шлюха. Я просто куда мою. Left 4 Dead ойна. Левый, 4, өл, 2 ден ойнайм. Крутой перевод тебя. Да, машинаны уорар автоматически без они. Сука, блядь, нигде. Ну да. Где наркоманы блядь? Аска дыкелан. Наха, не кыбадар. Ну, бля. Долбоёб, бля. Ирена да. Блядь. Пинсам барда. Доктор, я болен, блядь. Бля, наркоман нахуй ты. Наркоман. Да, Я не могу. Ванти, ванти. Блядь. Долбоёб. Бля, короче, блядь. Бля, ор, блядь. Кere, база, кere, буки, оранжер. Медир. Блядь, да, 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 да. Мочевой пузырин кыра оллаана чөнө бүһүн эме кыра. О, хадда бербек Неправда, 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 неправда. Это крик души. Бир мүнөтүнө боюк дейм, значит, бүһүм. Кас 6 сантиметр, да? Блядь. Головой гигант. Сэмпай, меня мама джаради. Эй, ну олар куралар, блядь, аккары була. Блин, Михаил жестко хуйня хентай купить, конечно. Пиздец. Бля, чуть не блеванул, бля. Пиздец страшно это. Вот, подробности вся опять. Она, короче, да, она бир маннык болар, хэп. Она эти кыска тохара үйнер, хэп. Окта мама дер, оны көдөрөр юм ата. Аны мама та, о, маныкына хайын дир. Бля. Дай руку! Коля! Бля! Блядь! Блядь! Ухтарбыт була! Блядь! Блядь! Нихуя себе! Чё за хуйня? Какого хуя, блядь? Камана! Блядь! Коля, Коля! Пиздец, инвеститор. Аба, Коля, Коля. А, бля! Акары! Все, Серпина Валом, Москва. Good. Все. The SOS is Пора, блядь. directly above me. Телефондарым I бэлэм. found the ship's primary generator. I'll meet you Все, at Ellie's готовы? coordinates. Раз, два. Нормально, да? Бар, истинное лицо Коли. Я супер секси. Сука, да молодец. Патрон Басилов ты, да? Ебать, мин прикрой, давай! Бля, перехал ты, перехал! Ебать, нахуй. Сука, я не могу, блядь. Сука. Бар, бля, ого, пидорас. Туда, там. Блядь, он не пидорас! Хат, туда, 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 хат, аба, туда, бля! Ты умер, блядь! Что за хуйня? Бля! Бля! Маринка дико понимает, то, что крылары югуменде, но, блядь, но с такой-то рожей, блядь. Я бросаю, блядь. Блядь, еле күлүгүн, блядь. Ким да Закажи себе пиццу. Бережки, махтал бес мех берді, да ну на. Абы. Валябу эйха. Көрүй, көрүй, ең қадана татыларына. Оля, меха керген тақсы иде бағалысты. Эс, одята. Эти мины зовут, да? Блин, Бля, пиздец, а что за вот Валя. Йома, как так? На покупку книги какой-нибудь. Есть ж достойные фэнтези, Какой похожие Мариус? на комиксы. Устинкер яға кығылыр қай. Қачу ер книга атылас образованный кивол дейді. Тёт мяқ сүйбак берді, блядь. А ты, блядь, долбоёб необразованный пидорас. Я тут главный ваш. Ой. Бля, не едет это, бля. Шлюха делает. Бейба моя, бейба, о, е, мы с тобой, е, бейба, ты раком стала, чё ты села? Фу, бля. Сителлер я просто. Oh, just the two of us. We can make it if we try. Oh, just the two of us. Yeah, you and I.